come on 원한다면 솔직해져봐 too much oh baby what's I got so bad I could give you everything anything baby can you handle it 뭐라던 still don't give a what 맘대로 계속 떠들어 they talk about me 뭐라노 뭐라카노 at you 그래서 난 노노나나 no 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 na na put him up in the air no na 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 like this so na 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 no na no na I'm still Jesse from the block you know I got the keys to the lock 안 받으면 눈치 I just do me 날 보기 위해 들어 뒤꿈치 wake up blessed looking fresh 어디 가든 flex got the S on my chest 싸이 오빠 말했지 걸리는 대로 해 no red lights 올림픽 대로 ay 뭐라던 still don't give a what 맘대로 계속 떠들어 they talk about me 뭐라노 뭐라카노 at you 그래서 난 노노나나 no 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 na na put him up in the air no na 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 like this so na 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 no na no na yeah I'm trying to give you something more so come with me and fly away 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 그래서 난 노노나나 노노나나 put him up in the air no na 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 like this so na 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 no na no na Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagi-pusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 7:36 sa gabi. For a gift, I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip, 'cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. Hello! Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi, Pilipinas. Mayong gabi sa aton nga mga kalagad nga mga tagpalamati sa Disais Kabanawanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 nga barangay sa siyudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaping nga kaprobinsyahan. Probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Paras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang
Romblon. Hey, hey, hey! Mayong gabi, good evening sa aton na rin nga mga kaalagad, sa mga langga naton nga nakatutok na sa aton nga programa, especially sa mga nakatutok sa aton nga live streaming. Pinaagi sa aton nga official Facebook page, sa aton nga mga overseas Filipino workers, mga avid viewers ng Istoryahan Ta. Mayong gabi! Hi! Yay! Ay, Yay! namadala mo ko ginawa ko. Langga, kaya pa ba? Energy check. Check! Kapoy, grabe. Napaka-hectic, no? Wow, hectic Hectic ang schedule. Hectic ang schedule. Kagsong na, ano tawag sila? Na napaka-busy, no? Semana sa aton. Masubo. Bangod nga, July 1 ng mga langga, pero ang balga nila, pag July 1, dapat puno naman natin ini no, sang paghaom, sang kalipay, kakasadya sa gihapon, tagsubong man, no, sang pagpangamuyo. Nanapuwasan naton ang bulan sang Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo. So kabay pa, no, mapuno sa gihapon sa paglaom. Malampuwasan man naton ini, no, ang bulan sang Hulyo, mga kaalagad. Yes, let's start the month right, mga kaalaga, Diyos ko. Yes, Yes, di ba? Paano ba yung mag-start right? Oo. Knowing nga kada mo mo trabaho kag-ubra, plus pa mga eskwelahan. Pero we always find ways para nga makaano, di ba? Bangko lang ba? Hindi nga, tawag sa niya, makita ang kaayos ang pag-umpisa kung pagsugod sang bulan and the new beginnings. Yeah, the new beginning. We started right pa sa pagsapat sa aton nga question karon. Right and just, no? Oo. Domisa ba? Dapat, di ba, takus kag angay gid dapat. Naton nga, tawag sini, i-welcome ang month sang July. Yes. Kay masunod sini, August na mo. Hindi na naton mambal pa nga July gyapon. Kay August na. Tapos sang June, tapos ng June. July na. Sa mga nagasaulog sila nga kalawan, happy birthday! Yes, happy birthday! Sa mga langga natin, kamusta ang birthdays ninyo? Kamusta ang selebrasyon? At Bisan least. wala subong sang ano no, mass gathering. Ginabawal gid ang mga pagtipon-tipon. Bisan magpamilya pa ng mga langga, no, kaysa nahibaluan naton. Mas delikado, no, nga nag-upod gid kung nagatipon-tipon gid. Hindi lang sa opisina, mas labi pa sa aton nga mga tagsa ka mga panimalay. Masalungan natin kay base sa miyembro sa itong pamilya miyara sa mga persons with comorbidities, kung mga nasa vulnerable sector kaparehas ng senior citizen o kung mga kabataan. July 1 also is the start sa general community quarantine dari sa aton. Kaya naging pilar kay syempre para man maamat-amat buhi ang ekonomiya sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Minangaring hambal sa aton mga government officials yara na sa aton nga mga kamot, no, kung paano pagid naton malampuwasan na ining paghangkat nga dala sang COVID-19. And Speaking of July, yes. July. Kuwan man ni siya sa National Disaster Risk Reduction. Yes, oo. Ano na? National Disaster Risk Reduction Month. Prevention Month. Prevention month. So, kadungan sa ngaton nga halong bangod sa pandemya, mga kalagad. Dapat mas dugangan pag naton ngibalon tuhoy sa disaster risk reduction and management para at least no mangin mabakod, maging mabaskog kita, mapag-on kita sa anuman nga sahi isang emerhensya kag kalamidad. Anyway, sa gihapon nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Kadera FM. Pinagi sa pagdumanas ng Capiz Archdiocese and Social Action Center kag sa pangalan sa aton station broadcast team. Sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga managing social action director, Reverend Father Mark Renflor.
aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, yung bisita kita bagulanggid, Reverend Father John Dave Ebalia. Shout out! Oo. Good luck sa workout, Padre. Sa Kaya ating mo na nga- dan. Sa ating nga mga technical director, si Engineer RJ Borja, alagad Ningning Wega kag atong partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Your loving, it's never enough. Manging kaupod nyo naman sa bunga gabi. On a trip. Ang DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape. DJ Yummy. Ay! Kaya ganun naman ang DJ, nga kasing anyag sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa Gindihon, para sa tanan. Bata ka man, ako ang tigula. Sa sining malinong pero mainit na nga kagabihon. Sultanta ka! May problema Istoryan ka! pa! Tay! Dali na! Ano, ba't mo sining- Istoryan pa talaga. Sugpura ko pa talaga istoryan taliwan. Ay, Palit ulit. wala ginapulo sa aton nga ano. Wala naman Japo. Ay, kaya wala mo man na ano. Hindi kayo wala ulan tawa bala. Hindi na sa be. Saan iyan siya? Kaya na, daw nagtunog do siya. Oh, talaga nagtunog siya. Oo. Wala man Nabatian dito. ko ulit, be. Oo, 'di ba? Ulit, be. Anyway. Okay, let's say hi sa ating mga Facebook Live viewers. Mayong gabi sa aton nga mga kalagan nga nagatutok na subong sa aton palatunan diri sa Storyanta kay Sir Gilles at Barsanas. Mayong gabi. Hindi ko kakita. Basta mo tayo na. Pwerte nga mga pa-heart-heart ba? Oo, ganun, daming heart. Mayang gabi kay Marvy Diaz Morales. Hi, mayang gabi. Kay Jessie Muna. Kay Jessie Munahan. Kag subong man kay Sir Hernan Solano Claveria. Mayang gabi. Balik naman. Ginaya lang. Mayong gabi man sa kay Sir Jong Jimenez Pama. Ay, mayong gabi. Ay, speaking of Sir Jong, kay Sir Jong dira sa may bangbang, no? Oh. May barangay dos. Pero may reklamo kay wala ko na natong ginag-greet. Ay, hi. Mayang gabi. Mayong gabi sa imo dira. Sa kay salamat kay Sir Hernan Solano Claveria, kay Sir or Ma'am Jensen Albar mayong gabi. Try hard enough. Hindi ko Ara na. makita. Mayang gabi kay ano na. Kanami gid sang boses ninyo nga duwa. Ay, thank you very much. Pero wala pa may kambal ginasel. Oo. Pero salamat kay Sir Hernan Solano Claveria. Kay Sir Gilles Barcenas. Hirap dyan mga DJ naka-face mask pa. Oo. Bawal. Oo. Bawal pag pag wala kami face mask. Kay bisan sa office lang kami sir. Delikado gyapon. Malay nato no sa Alagad Jean, alang buwa. Sabi ko gani ako na hindi. Kay tagsanay para lang i-practice natin ang aton nga safety protocols. Dapat. Kaya pa ba sa Hello po, good evening DJ Yummy and DJ Pretty watching from Aklan. Hi! Wow! Kay Serrada, Sastre, Daphne, Chelsea. Hi! From Aklan. Happy Kamusta yung Timon? watching. Kamusta? Parang kayo salamat magkabal. Kid, salamat. Kay Daniela Alcazaren, kay Sir Lex Danid Sing Sing. Sing-sing daw ang niya. Ang sabat niya. Ang gusto niya nga ay ano. Ah? Actually nagsabat na no ang aton nga mga kaalagad. Sige, basaon tadi karon ang inyong palawig-lawig sabat. Sige, salamat Gid. Kay Sir El Chapo del Guzman mayong gabi. Good evening DJ Yummy and DJ Pretty. Pag-greet sa akon anak nga si Senyorito nga nagapamati subong from Jensen Albar. Hi, may gabi, Senyorito. Senyorito, come. Ay, Mayang gabi gabi. lang no? Salamat gid sa pag-upload sa aton nga programa suwon. Senyorito South Bend. Mga South ba ni Doc? Okay, sa sinig gabi mga kaalagad. Tugutin naman inyong mga kaugalingon nga mangin masadya kag makadaog no sa mga nagkatuay naton nga ginapreparahar nga papremyo. Yes! Dali sa aton yan. Bisan mo na kwarta papremyo tayo. Kita-kita lang din pero dapat may premyo gid yan. Oo.
Okay, so mayara kita sa istorya pamakot of the night, mga kaalagad. Diretso na kita. Yes. Okay, so aton istorya pamakot of the night. O kung aton nga topic for tonight, mga kaalagad. Kinahanglan inis ng creative nga answer ba? Wow. Creative nga answer, ha? Of O course. kag madulod-dalom-dalom nga, nga pagpanumdom. Pag, So, daw creative discourse naman Oo. Assignment lang ni Father Michael. Dahil wala pa kayo kaimo der. Tapos ang danay namon der. Actually, wala pa matapos der. Mga liquidation. Pero makapasa gid kami sa imo der. Salig bang kami der. Nga nagtangis ka na gali. Alright, ating istorya pamakot of the night. Ano nga mga buta? Ano nga mga butang? Or ano nga butang ang imo ginhawiran nga dapat gali sa tumupagin buyan? Ay, ko, grabe. Ano nga mga butang refers sa Either material tao things or or- material. Ano pa man ina nga butang. Nga basta may meaning. Kung nga man Oo. in-keep mo pa. Pero napanomdom mo subong nga tani sa tukupagin buyan. Ay. Masakit good niya. ka. Para dyan Hindi yung maayo, ko Dumaguba man gabita sila. Do pambalik sa mga sakit kag mga Oo, saan mo kaya ito inugot Okay. Pero sige, amo na mga langga, no? Ang aton nga istorya pamakot of the night. I-comment lang yung sabat sa aton comment section or i-text or itawag sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. Liwat. 0907-621-6650. Kag upod sa inyong mga sabat, ang inyong mga lucky number, no? Pili lang kamo from 1 to 20. Again, 1 to 20 lang. Sa mga magatawag, duwa ka lucky numbers ang pwede nila mahatag sa aton para mas dako ang chance kaya magdaog sa secret prizes. No? Kay may 5 kita nga pag kwaon nga numbers. Pinagi sa aton spin the wheel. Kag ang 5 nga ina, no? May corresponding premyo nga sekreto lang. Karon nyo pa mabibaluan. Sige, start na ka mong malangga. Comment sa inyong sabat sa comment section or text or tawag karon. Kag kadungan sa inyong lucky number. Mayong gabi sa kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Good evening po, kamusta? Pag-greet man sa taga-talon kay Papa Fernando kag Mama Nelly. Pa-request man because you love me. Ay, wow. Because Ay. you love me. Because you love me. Grabe nga because you love Ano, me. ako nung May nakakita mo. patay. Okay. Tinontoy to. Sige, ari pa. Good eve sa inyo nga duwada, Kadar FM, watching from Santa Teresa, Dumalag. From Ma'am Ursula Fontiveros Fusin. Hi! Kailan na yung Ursula? Hey, Ma'am. Oo. Isugsong Ang ba? aton nga tawag siya, Elisa, magpa Santa Teresa, di ba? Nagpabukid kita, tapos sa pagpanaog, nag-ilis ka mo to. Mayroon ka idira, no? Ma'am Ursula Fontiveros Fusin. Kung sa tanan-tanan yung mga taga Santa Teresa, Dumalag. Alright, 7:50 mga langga. Actually wala, balo ko na nung first song natin. Mga bagay, ganun, mga butang. Nga, ano man namin kinakanta. Kami na ng request. Pero si Ma'am Lawrence, may ara, naging request sa atin. So, i-play lang natin karan. Ano ito? Because You Love Me by Celine Dion. Galitan na nahay. Sige, pwede man ka mga langga makapalapot rin sa inyong mga requested songs na i-play natin rin sa aton nga panatuntunan or greetings ninyo. Yes, may nagasaulog nila sa birthday. Although wala man sang dako nga celebration, no? Pero at least mag-greet naton. Kag masiling nga nadumduman gid naton. Sa mga nagasaulog man silang anniversary, happy anniversary! Happy Sari-Sari Store. Okay, so amo na liwat ang atong istorya pamakot of the night. Ano ang mga bagay nga ginahawiran? Oo. Ginahawiran mo pa? Tama? Tama? Oo nga, dapat ano man? Ano nga mga butang? Mga butang. Ang imo nga ginahawiran. Nga dapat dugay mo na nga ginbuyan. Buyan. Oh,
Katsa. Ikaw, be? Panumdum ako Agad-agad na pala. Budlay Ikaw man, Chike, kung sino yung Oo, sige. nakadumdum, no, be? Ang drums. Pamatod ibi yung, pamatod yung isog mo! Pangakakiriyawan. Dapat lagi nang balila. Si ikaw nakaisip, ikaw mauna. Total bida-bida ka. Jollibee ka ba? Okay. Sige Pero panumdumin yung mayad mga langga, no? Malay naton. Hanggang pamati, man yung magpapati-pati. Dumdum ako sa ba't ni Suga. Ano? Myself. Myself ang... Oo, isa ang ba? luyag niya. Oo, dapat gani ginaboy niya sa una na. So tani wala BTS subong. Okay. Ano oras na? 7:53 na mga kalagay. Kaya pinambasa ka sa ano, Abi ko ganun mga greetings hindi lang. yeah. Sabat na sila. Damo- Amat na sila. Amat na sa sabat. Nadlock madlaan ng mer. Dapat lang kay 1 to 20 lang kita mga langga. Actually, daw mo naman na nag-text sa aton ng hotline number. Pagbalik na lang nato. No, Pero sakto mapalay lang kita na sa aton nga first song. Wow. Sige, standby mga langga, magbalik kita matapos sining mga matahom nga ambahanon. Dali lang. Wanted nothing. Isang lihim ng pagtingin sa'yo, sa tago lang ang pag-ibig ko. Tayo sa lihim, hindi ka lalayo. Ngayon na may nagpapaligaya na, sa lihim na lang binaon ang luha. Pinilit maging masaya, kahit kunwari man lang. Inamin lang sanang nararamdaman, kahit sandali man lang. Sa iyong mga ngiti akong dahilan, kahit saglit man lang. Sana sinabing iyo kung kaibigan lang, kahit kunwari man lang. Kahit kunwari man lang. Mga ngiti mo'y kaligayahan ko, lahat ng narating pinagdiriwang ko. Mga pangarap mo'y unti-unti nabubuo. Sa bawat pag-angat nasa likod lang ako, ngunit ngayon sa tuktok nito, hindi pala ako ang katabi mo. Kahit kunwari man lang, inamin lang sanang nararamdaman, kahit sandali man lang. Sa iyong mga ngiti akong dahilan, kahit saglit man lang. Sana sinabi ngayon kung kaibigan lang, kahit kunwari man lang. Kahit kunwari man lang. Nais ko sanang sabihin, mahal kita, yan ang patuloy. Ngunit hindi higit pa sa kaibigan. Di naman kita sinasadyang masaktan, tadhana'y di naman kayang pigilan. Paalam kaibigan, hanggang dito na lang. Kahit kunwari man lang, inamin lang sanang nararamdaman, kahit sandali man lang. Sa iyong mga ngiti akong dahilan, kahit kunwari man lang. Inamin lang sanang nararamdaman, kahit sandali
maaari man lang. Kahit Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM. DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM. Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, Infanta, DWBS-AM-FM. Legazpi, Legazpi, DWMX-FM, Isabela, Isabela, DWRVAM. FM, Bayambong, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, Lucena, DZEAAM. Lawal, Lawal, DZGN-FM, Sorsogon, Sorsogon, DZJO-FM. Baler, Baler, DZNS-AM, Vigan, Vigan, DZPAAM. DWWM-FM, Abra, Abra, DZSB-FM. Calapan, Calapan, DZUL-FM, La Union, La Union, DZVTAM. FM, Occidental Mindoro, Occidental Mindoro, DZWMAM. DWTJ-FM, Alaminos, Alaminos, DZWTAM. DZWR-FM, Baguio, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Masbate, Radio Maria, Tarlac, Tarla at Radio Veritas, Manila, Manila. Sa Visayas, Visayas, DYAF-AM, Bacolod, Bacolod, DYDM-AM, Maasim, Maasi, DYKAAM, FM, Antique, Antique, DYMI-FM, Calino, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, Iloilo, DYRDAM, FM Tagbilaran, Tagbilaran, DYWCAM, Dumaguete, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDWFM, Cebu, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, Tacloban, at sa Mindanao, sa Mindanao, DXCPAM, General Santos, General Santos, CXDB-AM, Malaybalay, Malaybalay, DXDDAM, FM, Ozamis, Ozamis, DXGDAM, Bongao, Gao, DXGN-FM, Davao, Davao, DXHMAM, at DXDV-FM, Mati, Mati, DXMMAM, Hulo, Holo, DXSN, Surigao, Surigao, DXMSAM, at DXOL-FM, Cotabato, Cotabato, DXNDAM, at DXDM-FM, Kidapawan, Kidapawan, DXOMFM, Coronadal, Coronadal, DXVPAM, Zamboanga, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba at sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may nuklugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagdala pagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamon, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakod sa ilagin sumpaan, pang-amlig batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tung mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon,
yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:04 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Alright, balik na rin mga langgang ang mga kalagad sa ating programa sa Giyapon sa Istoryahan Ta with DJ Yummy. DJ Pretty. Okay, how are you, Pilipinas? How are you, people of the Philippines? Anyway, kung ang taning kay Gaynan, no? Nga palapot man sa aton nga mga kalagad, especially dito sa bahin sang Batangas, no, sa aton nga mga fellow social action workers, no, sa Lipa Archdiocese and Social Action Commission, ang aton nga pagpangamuyo man, no, kag subong man aton nga mensahe, no, nga mapalabot sa ila nga kita magasuporta gid, no, sa sining tawad magahatag sa aton pagpangamuyo kung sumong suporta sa tion sining paghangkat nga dala sang Taal Volcano, no. So kabay pa sa atong makalagad ginakuha taman ini nga opportunity, no, nga mag panawag sa aton nga mga kalagad nga padayon man naton pangamuyuan, no, ang aton nga mga kaalagad dito sa Batangas kag tanan-tanan man, no. And of course, inyo nga suporta man o kung bulig nga mahimo mapaabot sa aton nga mga kuturan nga maapektuhan kung apektado sining paghangkat nga dala sang Taal Volcano, no. Sining kaina lang mga kalagad, no, nga balita nga nagtuhaw angot sa Taal Volcano. So oras naton alas 8:06 sa gabi. So padayon kita diri sa aton nga programa sa Gihapon sa Istoryahan Ta. Kag magabasa kita, no, sang pila ka mga comments or sabat sa aton nga mga kalagad nga iban ti haba-haba gid. Grabe ang mga sabat, Uya man kita sa mga sabat nga nabalaban. Ang babunabi ano gid ato? Dapat panumduman gid sang maayo, tapos dapat mangin creative. Ito ni. Gimi na tuod gid nila. Gani man. Pero ari dani sa aton nga text line may mga sabat. Good evening po para sa akon. Ang mga butang nga sa tingin ko nga akon ginahawiran nga sadto ko pa dapat nga ginbuyan amo ni sila. Una, ang mga friends nga hindi genuine. Sabi ko ba mga friends nga hindi generous? Okay, number 2, ang tao nga dugay ko na ginahandom pero ay man feelings sa akon. Aba, kag pangulihi ang hatred. He. Para happy lang. Ang lucky number ko ay 16 from Texter 3310 ang aton nga lucky winners ang nagligay. Number 16. Oo, 16. First gid siya
atawag siya nagpadala sa iya nga sabat. Okay, are, good evening po. Para sa ako ng butanga sa tingin ko, akon ginahawiran nga sa to ko pa dapat ginbuyan na mo ang akon nga mga bisyo. Aba. Oo, wala sa explanation pero Basta bisyo. oo, bala naman na nato. May aragi mo siya, nga sa subong nadudumduman nila nga dapat galigin untat ko na ni, no? Nadudumduman, may anak man kaalagad nato, nadudumduman nila kahit tungod nagaanto sila, no? No. So, that is why, amo man na, Nagabalik. oo. Di ba? Kagapanumduman, especially kung bisyo mo, pag panigarilyo. Ang atong yung Department of Health, sagad ginaya-inform sa ato, no? Kung ano ang mga malaking epekto sa sige nga pagpanigarilyo. Pero anong talang, no? Kaysa ginapangita, giniabi, no? Sa aton nga ginhawa. So, hindi tama na makakuan, hindi man nato napungga naton nga makuturan. Pero, mas dapat maging naton nga intiende kay ipaybalo sa ila, no? Anong epekto sa ni. Okay, si Texter 2457 na number 1. 5 son. Wow. Oo, Number diba? 1. Number 1. Okay. Pader na. Si Ronaldine Lara Albay. Good ko evening, mabasa. DJ Pretty, kag DJ Yummy. Have a blessed Thursday night. Thank you. Blessed Thursday man sa kay Ronaldine. When reality hits us, it's made us it has made us strong. Ang butang nga dapat sadto ko paginbuyan ang akon last relationship. Ay. It is because sinayang ko ang oras nga dapat mas ginspend ko sa akon kaugalingon. Ginusik ko sa tawo nga ginsakit lang akon tagipusoon. Kaginhimo lang ko comforter. Tani wala pa nausikan ang akon oras. But as time goes by, nagapasalamat man ko sa iya. Because sa iya mas naging strong kag competitive ako yanda. Such a great time. My blessing kung nga nabaton since we end. And that was the greatest gift that God gave to me. Ay, iba din. Na-late lang yung realization nga Oo. dapat galing ang past relationship niya dugay niya naging boyan. Kaya may harap pag-gabi ko kaisa man ang ginahuiran mo pa, no? No. Oo. Sometimes we cannot distinguish no ang line nga nagatunga sa worth fighting for o kon self-respect or self-love. Oo. Diba? Sa relationship, budlagin man magbuya. Siyempre, plangga mong tao eh. Anon mo lang. Anhon mo lang. Anhon lang ni Ronaldine. Okay. Pero at least na-realize naman. niya. Kag later on, may mas dako gali nga blessing nga nagahulat sa iya. So, thank you so much, Ronaldine. Mayong gabi sa kay, nag-agrita na kagainan. Pare. Mama Lorne. Kita mo? May nagatawag. Hindi ko makita. May Pataas sa gitawa? liwat imo. Wala, napatay na niya. Taas sa liwat imo. Ang mga butang nga tani. Sad ko paginbuyan ang, bao o turtle. Kay tani, nga sad ko paginbuyan tani dugay na sila nagdamo. Kay ma-feel free sila. Nagatipon ka mo. Nag-ano siya. Siguro gaalaga siya, turtles. Or bao. Oo, kay man malapit sila sa dagat, no? Oo. Buhay na subong, ma'am. Oo. Kita mo mubra ko, bisyo ko. Oo. Buhay na subong ng bao. Kiga kasi na niya lagad apple. Oo. Kaga kiking ka na Attorney Abeb. Padamuanay, ma'am, no? At least, Okay. ma'am, no? At least, no, ibang perspective. Nagduman mo galina. Kinanglan mo buyan. Ang pasi kag sa mga kalagad nato, no? Labi na sa mga piyak balayda, no? Pwede nyo man buyan yung mga kasapatan. No? Mga manok nyo. Mga baboy, no? Money can't buy Yeah, salamat, Ma'am Lorna. Number 3 si Mama Lorne. Damo ko nung mga butang DJ. Ang ba ni Sir Jong? Ano Pag gidya, gusto Sir ka John? lang. Oo. Ano Pili gidya ka mga lang sa butang, kadamuan ha? sa sinanga butang. Ay, kilala ko yung gusto ko na buyan ng motor. Ako niya mga kilala yung gusto nila, tani dugay na nilagin buyan ng ilang mga asawa. Ayaw po. Naman. Wala lang, kakanis sila guro. Kay Liza Nerale, mayong gabi. Good evening, DJ Yummy, DJ Pretty. Hi, good Napamention na naman evening. siya. Oo. Cyber Upod Praktisala, kag Andrea Bel Fernandez,
Di ba, relate ka mo sa topic? Comment na. Sa liwata, Cyber Upod Practice Sala, kag Andrea Bel Fernandez, comment na inyo mga ibubunot dyan. Nagani, puro lang tag-tag eh. Ano. Puro lang pang tag. Dapat may sabat para may chance ka mga magdaog sa Ari mga si Andrea ay exciting nagsabat sa prizes. Good evening, DJ. Salamat, Ma'am Andrea Bell. Si Sir Leonard, no? Itag yung sa LG. Meaning nakarelate man eh. Salamat, Gid. Oy! Sir yan, Ray! ano? Hi, Sir Ray Barnido! Ang consultant nato dali sa kampanya. Play ay Segueras, minsan ay minahal ay ako. Minsan. Hindi ka rin. Sige. Hindi na yun. Maray Valera. Iba na gali, yeah. Okay, so kay Sir Benedicto Aquilio, good evening everyone. Mayang gabi. Thank you so much, Sir Benedicto Aquilio. Kay Ma'am Jenaline Loyola, mayong gabi. Kay Sir Castro Adel. Okay. Hindi magpaperde yun. silingan gid, may sabat gid. Nay, pang-essay, grabe. Wow, ha? Hindi ko makita, so ikaw nabasa. Cyber, ha? Anong pinagugutan mo nito? Dinihalin. Saan pa hinugot ito, ha? Sige, basahon ta. Sa kagabi lamang, program sa 88.1 Kadena FM. Ang mga butang nga ginawiran ko nga dapat gali sadto ko pagimbuyan. Amo na ang mga bagay nga sang kami pa. Agay, grabe nga pag-antos, grabe nga sakit, grabe nga konsumisyon, kag grabe nga pag-intindi nga nag-abot na sa tion nga hindi ko na makilala akon kaugalingon. Tani, wala ko na lang sa ginhawiran. Tani, wala ko na lang sa nakilala. Tani, sa una pa lang nag-stop na ko. Sa tuod lang, kung pwede ko lang mabalik ang time nga to, hindi ikaw ang tawo nga ngayon kaupod ko. Nanging masadya ko sa gamay nga tion, pero grabe ang sakit nga kabaylo nga ginhatag mo sa akon. Hindi ko naman may balik ang mga panahon nga ato, pero isa lang ang himuon ko. Sa sunod nga may mag-abot nga tawo sa akon, hindi ko man na pagpilion ang tawo nga parehas sa imo. Oh, Wow. ay, grabe. Grabe Diba? Gani. Ramdam na ramdam, Grabe nga sakit. Grabe nga konsumisyon. Kanahin siya. Siguro grabe nga pag-intindi. Oo. Grabe nga pag-antos. Paano na lang ang grabe, no? Kala ko na wala na 50-50. Grabe lang, grabe. Nagabot ko din sa time nga na, di na makilala yung mga galiw. That's really part of, kaisa sa pagpalangga, no? The hardest part sometimes is we lose ourselves in the process of, loving someone. Which is too bad, kay kaisa ulihin na natin ma-realize. Oftentimes, ulihin natin ma-realize. Mina nga ginataas ni Cyber ang iyang standard subong, hindi parehas sa to nga tao, which is very good. Because, kaisa, no matter how much we love the person, if that person doesn't love us back the way we deserve, the way we think we deserve, hindi gina siya mag-work, and madula lang imo ko galing. Feeling mo di mo nakilala imo ko galingon. And that's why, and for me, it's the greatest blessing. You will come to learn how you should value yourself. Bisan pa nga nagaparangga ka sang isa ka tao. Yes. Para lang na sang pag-agi sang bagyo. Kaya na kabalo ka na, nga mo na galing mahuyang sa imo balay, nga mo na imo nga papag-unon. So para sa relasyon, kabalo ka na kung sa din ikaw nangin mahuyang, amo na yung papag-unon, no? Kabalo ka naman kung paano pakigbatuan, liwat, no? Paghangkat nga dalas ang pagigugma. Cyber, Hello? Hey, may caller kita. Hello, mayong gabi. Hello. How are you? Ato na, nagutik na siya. Hello? Hello, caller. Hello. Hello? Hi. Hello. Hello, sino ito? Hello? Hello. Alam na naman siya. Hello. Ginayin mo niya tilistingan. Hello. Ay, Sino nag-feedback. Wait lang. Wait lang.
Ano may panawagan kay Cyber? Wala ka pa lucky number niyo. Oh, so, kanugo ng ano ah. Ano Kanugo ng essay. Feeling ko pwede kay Cyber writer. No? Hello. Hello? Hello. Hello? Hello. Hello? Maying gabi. Sino po ito? Ngayong gabi mga alagad may. Ay, narinig mo. Ha? May naganon ka. Ano naman? Toto nino? Ay, ito gumagit. Toto, Toto Jason. Nabunggit-git. To, kamusta? Okay lang. Ako, ikaw dabe, pasabton sa aton nga pamangkot, no? Kung mayara ka, ano ang mga butang, no? Ngagin nga, ginahawiran mo pa subo, nga dapat sadto or dugay mo na nga ginbuyan. Ang mga memories namon. Ay, oo, tama man. Nga man. Ang mga memories namon nga dapat subong tani ginbuyan ko na. Ngaman, gay, ngaman. Ano na nga memory? Sige. Kaya mo yun ang rason ko nga man termi lang ako nagkakasakitan. Ay, oo. Kaya Tapos, ang rason ko nga man sa subong ako nakamugot na. ay, hindi ka pa, wala ka pa Kaya sa nakamove subong on. anagad may hindi ko kaya pa ano ba nga wala na ka. Hindi mo pa mabaton nga wala na ka mo. Kagdali subong tanigin mo yan ko na. Agay. Oh, sakit to Abud lagid man, nasa process pa si Tuto sang Ayo. Oo, pag-ayo. Pag-mend. Oh, Say a broken heart. Pag-men. Okay, thank you so much, Tuto, sa imo nga sabat. Anong imo nga mga lucky numbers? Ako kilala, ginatugman niya nga tali malaki number. Ay, di, Number, isa lang. number 8. Number Number 8, kag 13. 13. May May ara 13 na. na. Si Cyber. To? Hello. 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 Ano yung mga isa ka laki number? Tola stress sa kagangan. Number 13. Ha? 13. May ara na ganito. Karoon yan. Pakpak. Naunahan ka na to. Number 4. Number 4. Okay. Sige, thank you so much, Toto. Matamyawan ka. Wala na, pwede ka request. Okay, ikaw pa. Malayo ka man. Malayo ka man. Layo ka man. Namiss ko yung consistent siya. Sige, gina-request mo na yung perme. Ang nagligat to ang kwan. Walang papalit. Oo, hindi bulos-bulos na. Martes, Huwebes, diba? Sige, thank you so much, Toto. Anong radyo? Siyudad San Rojas, ang numero 8. Nga ginapamatian mo! Lalo sa 98.1 ka der FM. Inayan! Thank you so much, Tuto. Alright, thank you so much. Okay, First caller na to, nasa memories. damat. Sige. Hindi mo pa pwede si Aaron Dave Vargas. Okay. Feeling ko mayari man sa sabat. Okay, Mention na niya lagad Liza ni Radio. Mayong gabi. Sige. Okay, may caller gets sa line number 2. Hello, may gabi. Ngayong gabi. Hi, may gabi. Sir Nono. Sir Nono? Hello. Sir Nono? Yes, sir. Sir Nono? May mga may mga tawag sini sa ila bala. Ano? Kailan mo na mga top 1 gid natin. Mga avid listener natin. May ano kami sir, may certificate ka mo pag pag natapos kita. Oo. Pag ara pa kamo gyapon bisan wala na kami, may certificate. Grabe. May certificate of completion ka. Ay, maayong gabi kay Sir Nono. Kamusta dira sa Batad. Okay, good. Ay, ikaw. Daw nakapo-apo ka man sir, ano ka? Hindi na ito Yes, sir. pamangkot, basta ka maglain pa. Anyway, diretso kita sa pamangkot, Sir Nono. Yes. Ano ba na ang mga butang nga ginahawiran mo pa subong nga dapat gali sadto mo pa nga ginbuyan? Siguro, ang pagkawala salig sa kagalingan o kung doubt sa akong nga kagalingan. May sabat ni Sir. Ngaman, Sir. Kaya kung sa imo kagalingan puno ka lang sa doubt daw wala ka gid sa may mahimo sa imo kabuhi. Unang sa imo nga work, sa imo mismo nga
edad sa tagsa mo ko ginahimo kung always ka lang may fair, always ka lang may doubt sa imo ko galing nga ang mga butang nga makaya mo lang program kang hindi mo kaya. So sa nagahatag sa imo nga mag-surrender sa mga challenges sa kabuhay nga nag-abot. So muna sa grasya sa Ginoo ginamatamat kuha nga ang doubt sa ako mismo ko galingon nga kabalota nga kung ang Ginoo pod ka ang tanan nga butang kaya sa imo on pagi sa iya. Grabe, ibang sawat ni Sir. Ay. Damapundo na kami ni Sir. Okay, thank you so much kay Sir Sige, Nono. lucky numbers ni Sir Nono. 3 kag 12. May number 3 na, Sir. 18. 18. kag 12. Okay. 18 kag 12. Okay, sige. Thank you so much, Sir Nono. May tamihon ka pa? Great ko lang padayon nga nagasupport sa inyong program sa tubong man sa Facebook live viewers kag sa tanan-tanan no nagapamati sabay nga always kita may sa positibo sa aton nga palanawon sa aton nga pagkabuhi sa adlaw nga tanan. Kuwaon tang kahadlo, kuwaon tang duda kag aligyan ta sa iya. God bless. Thank you so much, Sige, Sir ako Nono. mag-abansi kita. Oo. Thank you so much, Sir Nono. Salamat. Sir Nono, Sir, ano nga radyo ang numero 8 sa Siyudad San Roque, Probinsya ng Capiz? Pamatian mo. 88.9 Kader FM number 1. Ay, Ay, nakibot ako sa number 1. 28.9 man to. Thank you so much. Thank you so much, Sir Nono. Oo, grabe. Actually, Grabe minaman ba akong naman, sabat naman? kay Sir Nono. Ako man ka mga self-doubt, mga insecurities because kay sabi sa nano ko pa ka hambal nga, kinanglan mo na siya madula, kinanglan nga wala na siya, pero it comes naturally. Diba? Sige, kay Cyber, punta din sa mga pang-essay na yan. Sige, salamat, kid. Kaya mo na, ari lang kami, ang bali Andre. Kay Rayket Pahemos, good evening sa inyo nga duwa, DJ Yam, kay DJ Pretty. God bless. Good evening. Good evening sa inyo mga isa, Rayket. Salamat. Hi, mas study first na kita. Kamayo pa, Cyber, no? Yes, study first. Unahan na yung libro. Kaysa? Migo. Ay. Sige, daw relate ka gid sa topic, go drink. Okay, may caller naman kay Taliwat. Group chat. Group chat Share din na ako eh. pa ma-share. Sino gwapo na kader volunteer ngayon yung tanong ko? Sir Ray. Sino ko no? Ikaw sa bata na. Gwapo. Wala na pong gwapo, gumraduate na po lahat. Opo. Nakita niyo po lahat. Yun na po ang nakaya namin. Okay, may caller kita. Hello, maing gabi. Hello, may gabi man. Ay, wow. Grabe tingog. Tagus niya, tagus. Daw papuli kita lang niya. Hello, may gabi. May gabi man. Sino ito? Hernan niya. Si Ay, si Sir Hernan. Hernan. Ay. Grabe ko lang tingong ni Sir Huwag ka namin Hernan. isang quality sa iyong tawag, ha? In fairness, ha? Din ikaw subong, Sir. Babaw bukid. Pare ko di subong sa Panay. Tingnan boto lang. yan. Ayo ang signal. Sige, Sir Hernan, ipamangkot sa agad may say mo. Sir, anong mga butang na ginahawiran mo pa nga? Dapat gali, santo mo pagimbuyan. Kadto pa pangako. Ha? Nga tani Ano, Sir? ang pangako niya nga pagpalanggaya sa akon. Hindi magbago. Oh. Ayun, tabo. Oh. Doon na kuya na ko. Ano mo yun nga? Sir, kita lang. Tatlo lang kita. Wala mo masyado may nagapamatigil. Okay. So, iya nga mga pangako nga palanggaon kiniya sa ulihi. Oo. Ano na tabo? Ay, ipinasalig niya lang ko eh. Hagimbuyan mo naman bala. Ang buyaan ko na lang gani kay tanan ginihimo ko na para mag-ayos lang sa pagpalanggaya sa akon DCD dogit.
Pagpalangga nga, disidido. Minaton kinanglan. Desidido kung porsigido. Okay. Dugay mo ginawidan, ha? Duido, kaya ko na nawiran. Ay, grabe. Tapi kigali, bayan mo na lang ako. Ah. Ay, wala ka, Choy. Kulang guro sa sa paghawid. O gani, nabuyan ko sa mo, kaya hindi ko na sa makita. Ano na? Nabuyan ko na sa kaya hindi ko na sa makita. Ay, Gusto mo nabuyan. gilang na. Pero pili ko sir, kulang lang sa pag sa hugot kapag hawid. Oh, malay mo, nagpupumiglas. Nakaluwas ba, ano? O gani, nakaluwas gid sa yan. Ginugot mo, wala. Wala ko na mo hugto, mayad. Ano mo lang siya, pabayan mo na siya. Hapaw lang. Hindi, Hapaw lang ibayan ako niya palang, kaya sakto sakon lang. eh. Sakto lang ang makahulag. Anyway. Okay, thank you so much kay Sir Hernan sa pagpanawag. Napaulag sa mayad. Ay, grabe yung hulag pag buhi Sir mo. Renan, ano yung mga lucky numbers? Ano daw ang nabili nga number? Ay, Alaga, Damo pa sir, may mga 425. Ikaw lang. Hamba lang sir, hamba lang. Mamba lang kami kung mayara. Number 2. Number 2. Wala number two. Sigurado wala Isa pa. Isa pa. Number 13 ah. 13, mayara na. Favorite nilang 13, no? Pwede ko mo yung 500 sa 13 mo. Okay, maliban sa 13. 1. Oh, 1. Mayara May 1 naman. na. 17. Sa unan, wala. Wala pa. Okay. Sige, sir Renan, may tamyon ka. Tamir ka. Madam, maging masalamat ah. Nagdakami ako lagi sa balay, si nanay, si tatay, si Ime, si Ariel, kag si Ryan, ba sa Kapso ba ilan ah. Kag si Liame, si Joshua, si Iljed, kag sa balay dayon na si Jonah, kag si Father Erwin. Kag dala sa ako kong lemo po to sa Iloilo, ang Ilonggo line masasa. Okay. Alright. Thank you Pwede so ka much. request? Sige sir, try natin kung ma-play ta karon, no? Damo di request. Bani wala. Ano? Baliwala. Baniwala. Binaliwala. Oo. Binaliwala. Namin na. Oo. Dahil Grabe. sa'yo. Grabe, hugot Ang laban na to. Mani Pacquiao. Mash up ya. Okay, thank you so much, Sir Hernan. Ano ang numero 8? Ano lang lang nila si Jongjong pagre Jimenez na ginagret ko bali ah. Ay, tingala Sa Manila. kilala mo ganun eh. Oh, Jungjung! Jongjong Sa Manila, napakaduwa ko na, Beo. Ay, pakadua sila. Pakadua sila. Sa'yo mo sir, pakatatlo sir. Thank you kay Dalagan, may kagrela. No Sige. problem. Sir, dalag. Lumagkot pa kami. Sige, arip ko biya. Nakapagalila, sir. Hello. Ano ang radyo? Ang numero 8, syudad sa Rojas, probinsya sa Capiz, ginapamatian mo. Wala na sa iban, Kader FM. Wala number, ha? Shortcut shortcut Hindi na ka 288.2. May lang nakita niya, no? Nakita Masato niya na si sa Radyo. 177. Okay, so, may sabato. Para sa ako ng butang until now, napanghawiran ko pa, kaya hindi ko ma-let go amo ang memories of friendship ko with my boy best friend. The memories of friendship with him, until now, hindi ko gin ma-let go ngay, hoy, wait na, may nagatawag. Hi! Hello, may gabi? May diretsyo na siya. Hello? Wala mayang gabi. Ay, kita Ay, wala mag-vlog ko si Juna. Dali lang, Ma'am Jonna, ha? Tapuso ko lang ni Danay, ha? Oo. Bali, Standby, Ma'am Jonah. Standby, ah. okay, the memories of friendship with him, mga until now, hindi ko ma-let go. Kaya ga-hold back pa ako nga basi one day, magbalik ato nga memories kag magbalik ang amon nga friendship. Kaya nakasala ko kag pinagsisihan ko naton. Jean, number 20. Sino siya? Si Jean. Jean? Jean Lorin. Jean Lorin, ha? Nagkalakan mo pa sa premyo, ha? Sige, si Ma'am Jonah. Ma'am Jonah. Hello, mayong gabi. Mayang gabi. Mayo ka pa sa gabi. Oh, yeah. Wala mo namin sabat yung mas Baka mo man gwapo, pakagwapo sa gabi. Ma'am, kami lang ni Ma'am, oh. Actually, simple lang din kami nga tao, Ma'am. Okay, kamusta si Ma'am Jonah? Ari, mo mang gihapon. Ay, ano ginakabisihan ni Ma'am Jonah subong?
Sa buong ari nagapamati sa inyong program. Diba? Specific ni ma'am. Anyway, sa atin nga pamakukot subong nga gabi, Ma'am Jonah. Anong mga butang nga ginahawiran mo pa subong nga dapat kali dugay mo na nga ginbuyan? Para sa akon, ang butang ginahawiran ko sa bunga dapat sa ko pagimbuyan amo ang kahadlok. Kay nga man, tungod kay ang kahadlok, ang mga naghatag sa kahuyang sa akong balatyagon para makapagdesisyon sa mga bagay nga dapat ko himuon nga makapayo sa akon sa tiyak sa akon nga sitwasyon. Wala na ko dugang. Hindi mo dapat may dugang kagid yan. Hindi pwede ba nabalabat to sa batila? Oo, kita mo to sa bat ni Cyber, ma'am. Dapat mga 5 ka-page. Oo, joke lang. Okay. Thank you so much kay Ma'am Jonah sa imong nga sabay. Anong lucky numbers ni Ma'am Jonah? My lucky number is 6 and 11. 6 and 11, yeah. Hindi ka na sa itong 7-Eleven. Hindi, kaya wala ko na swerte yung 7-Eleven. Anyway, basta may luyag si Ma'am Jonah nga tamyawon. Go! Ginagalit ko galit din ako ng kaupdanan, ang mga HI, si Tricia, si Ken, si Naidori, si Christine, kag subong mandira sa Tawag Sigma, si Abel, sa iya pamilya, sa Panay, si Liami, kag sa iya man pamilya, kay Ariel Claveria, Henan Claveria, Ryan Claveria, Elmer Claveria, kasi ilang mga ginikanan mayang kapisig nga tanan, kag kay LJ, kay Joshua, kasi ka nga nagapamati, kag sa bumunta sa dumala, kay Father Erwin, siya makapdanan, madami nga salamat yung mayang gabi. Wow! Thank you so much, Ma'am Jonah! Grabe pinamilya na niya. Panawagan sa nauna nga tawag. Pwede ka request. Ano to, ma'am? Ano rin? Ano? Ikaw. Ano, ma'am? Ikaw, Bayeng. Wow, karami. Ikaw, Bayeng. Ikaw, Bayeng. Ikaw, Bayeng. Ikaw. Sige, Ma'am Jonah, anong radyo? Sa syudad sa Rosca, probinsya kami sa numero 8, kagina papatihan mo? Siyempre, wala na sang iban. 88.1 Cadet FM. Inaya! Thank you so much. Thank you again, Ma'am Jonah. Ay, grabe. Ibagay niya sa Ma'am Jonah. Dami nga kay, balang mga close sila sa isa kag-isa. Kahit pati yung mga family. Bilog na kapamilya. Sige, kay VMA, Mutan Tapaya, nila umanang Mai kag Manoy Ria. Mayong gabi, VMA. Kag sa mga, tapos mga youth, no? Sang St. Vincent Ferrer. Parish sa Parish, Pailan. Pailan. Pontevedra Capiz, mayong gabi sa inyo dirata na. Na-in love ka. Na-in-love ka kay JD. Sa Tigilan ako. Na-in-love kay JD. Alam mo na, kalimutan ni Sarah. Baka mali. Baka si JD na-in-love sa akin. Oo. Tanungin natin si JD ng maayos. Sir Sige. Ray. Love hurts talaga. Master Jong Jimenez Pama. Sige. Sino yan? Caller number 2. Sir, no? To, no? Nice answer ko na. Hi, DJ's request song for Cypher ng Iwan by this band. Okay, sige. Cam Clarito, tawag ka dito. Pakarelate si Ken. Oo. Sige, salamat, Kid. Reality na yan, Sir Nantani, nagapamati man sa subong. May mga supporters si Sir Hernan, ha? Sir Ray, pa-shout out kay Father Mark at kay Chef Joel. Hi! Salamat, Kay Ken. Father Mark, at kay Chef Joel. Mga sir na nauyagin ko sa inyo. Ano mahuya ka sa? Hindi mo mahuya. Kita-kita lang mo. Tagulang kita sa katulong ino. Haring ito. Ako na tambal mo na, ah. Ato na. Salamat kid Sir Hernan, no? Open kita diri tanan, no? Don't worry. Your secret is safe with us. Oo, kita lang digigit tatlo ka ba? Wala masyado kita listeners. Don't worry. Sige, salamat Sir Hernan. Ano ba? Okay. For me, ang mahapos... Ay, hindi ni. Last week pa. Nga man, aris babaw. Yung text naman. Okay. Hindi ka pipace. Malay mo, bali ba si makalusot pa? Kala mo kailangan mo, ha? Okay. Tapos iba sa thesis.
Hindi. Wag ka dyan. Baliya, ang butang nga dapat tani ginbuyan ko na amo ang kahadlok. Kasi si Ma'am Jonah inina. O si Ma'am Jonah naging basa ko pa natawag na siya. Okay. Grabe duwag diyan number ni Ma'am Jonah. Nag-effort pa ko basahon na. Di okay na kay Ma'am Jonah tutanin. Okay, sige. Salamat, Gid. Si Ma'am Angie Javier. Good evening sa inyong duha, DJ, si Amin Pretty. Ang isa ka butang nga dapat ko patani, boy ansad to pa. Ang tinaga nga yes, I do. For marrying until now, still waiting for not sure. Huh? Ay, Oh. kasi engaged si Ma'am. Oo. Tapos nag-gaulat siya sa subong. Wala pa siya napakaslan. Mina, Ma'am. Grabe Lang, Ma'am. Ulat lang, Ma'am. Malay mo, na-delay yung gagawin. Oo, pandemic pa daan sa mo. Hindi, wala kita kabalo kung anong namingin ni Ma'am, Context no? ni Ma'am, oh. Pero message lang kami, Ma'am, no? In, ano lang, secret lang ang paagi, no? Para mahatagan ka man laygay ni Alagad DJ Pretty. May di siya maglaygay, no? Kay Maayon the Great. Ay, Maayon the Great. Sabi ko gano'n, Alexander the Great. Ay, Maayon the Great. Maayon. Ay, Maayon the Great. Gid yan, no? Public figure, Hello, good eve, Hambalya. Mayong gabi sa good mga eve. taga-Panmasang Maayon. Salamat gid sa inyo. Okay. tanan. 8:38 mga langga, mga kalagad. Pwede pa kamo makapabot sa inyo nga sabat sa aton nga istorya pamakot of the night nga. Guess I didn't try. Kung may butang nga imong subong ginahawiran nga dapat mo pasadto gali. Ano nga butang, no? Ang imo subong ginahawiran nga dapat mo pasadto gimbuyan. Wrong? Hindi, sakto lang. Ay, ka wrong. Hindi, sakto lang. Sige. Okay. Liwat, ha? Para sa kakaruan sa tanan. Ano nga butang ang imo subong ginahawiran? Ang dapat gali, sad tumupa. Gimbuyan. Gimbuyan. Ang inaptanan mo na, pagbuyin na na. Ang lain mo na buot lang ga. No? Sa mga kilala, tada may lain buot sa amo, no? Buila na. Pasadya na kami, Ande, akalaan pag hindi mga listahan sa imo sang nagutang sa imo. Wala na plano, gali. Mga kilala na to. Sana mga masadya na mga mo. Gani man. Masadya na kami. Nagatag lang kamo sa grade sa amo. Oy, Nakabalo sa kamo sa grade. gani man. Kita nyo, Kami lang ni, Wala ka mukhaon sa amo. Okay, Sige, salamat pero idol. I love you. Love you, todo. Tani, okay ka lang. Ano na? Tani, okay ka lang. Okay lang kami di, ha? Ano, okay ka man dyan? Ang iyayalain mo. Mga ganyan, wala to, no? Dapat ang butang nga, dapat ibuyan. Alain buot. Tapos na to. Almost, dugay-dugay na, Diyos ko. Okay na. Sige, pero kung gusto, pero kung gusto niya pawidan, sige lang. Di lang bala, hati mo dyan. Go lang, go. Sa 40 mga kalagad. Play ta na isang pila ka mga requested song. So, pero may pabol pa nga sa bato. Mr. Ray. Ano, hindi? Song request okay. Ang iyang song request. So, sige. Una-una na naman ni Play Sir Ray. Para ko nung ini sa kay Sir Conrado. Ano pala? BA! Ay, ang requested song ni Sir Ray, ang dedicated para... Gawin na tawag si Sir Ray, Puro ganyan. para kay Sir, Conrado Balat. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But
we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop. Diyos ko. Boy, magaling ako pinatawan. Ang good. Anyway, kamusta ka mga langga? Okay na kami din. Wala nagluluwa. Natakot Jin? Sa tawag dyan, pinatawag. Mas may tissue man na Jin. Anyway. Mamatawag na yun. Mano rin na requested song. Wala. Ay, di ba may mga time niya, no? Ay, nga puno kita patawa. May ginawaluwa ka. Nag-i-rigod ka na. Kaya pala kung nag-i-rigod ka na. Ay, 8:42 mga nag... Try hard enough, but we could Pasubtil na lang kami, no? Okay. Kaya handa lang naman na nahimo naman. So, boss, trabaho naman kami. Kung may trabaho. Agoy. Ano, nakakaaliw ka ba doon? Ang tayo mga buang kami ni Mako. Matawa kami sa wala rason. Okay, sige. Play natin tayo yung mga requested songs. let's just try some loving, babe. 'Cause shawty, I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. Girl, we could work it like a 9 to 5. Whoa, babe. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change, but everyone is the same. Can we just Okay, magabalik kita mga kaalagad. Para i-play natin na yung mga requested songs. Oras natin alas 8:43. Kagyari ang Minsan Minahal Ako by Aiza Sigera. Ano na lang yung isang sandali na makatikim ng pagmamahal matapos ang luhang ipinagpalit ang sandali di naman magtagal ang yakap mo
natatakot, nalulungkot, nag-iisa. Alaala nung panahon nang nandyan ka, tila pamungot ng magsing at wala ka na, wala ka na. Nangangamba kung ako pa kay iibigin pa, dahil sa iyong dinulot parang wala na. Ang puso ko ngayon'y pagod nang umibig pa, umibig pa. Ilang taon nang tinis para hindi ka umalis, ngunit ako'y iyong nilisan. Ako bang may kulang? Bakit ba binuhos panahon ko sa'yo? Hindi na dapat pang inalay sa'yo ang puso ko ngayon. Ako'y naghihirapan, kala ko'y walang hangganan. Ang sakit-sakit isipin na ako'y iyong iniwan. Di mapinta aking sarili nang ikaw ay mawala. Hanapin ang sarili, di ko na kaya. Hanggang kailan kaya ako magdurusa, magdurusa? Ano bang mali? Bakit sa tuwing iibig ako'y laging sabi? Ibigin ang sarili ay nawala na. Hanggang kailan kaya ako magdurusa, magdurusa? Ilang taon nang tinis para hindi ka umalis, ngunit ako'y iyong nilisan. Ako bang may kulang? Bakit ba binuhos panahon ko sa'yo? Hindi na dapat bang inalay sa'yo ang puso ko ngayon? Ako'y nahihirapan, kala ko'y walang hangganan. Ang sakit-sakit isipin na ako'y iyong iniwan. At kung mali na magdugmo, sana sabihin mo na ang totoo. At kung huling usap na to, isang tanong na lang ang sasabihin ko. Oh, bakit ba binuhos panahon ko sa iyo? Hindi na dapat pang inalay sa'yo ang puso ko ngayon. Ako'y nahihirapan, kala ko'y walang hangganan. Ang sakit-sakit isipin na ako'y iyong iniwan. Oh, bakit ba binuhos panahon ko sa'yo? Hindi
malinong ang kagabihon sa mga may malamig nga relasyon kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghatag sa tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:55 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. Alright, balik na rin mga lagang makalagad sa itong palatuntunan sa Istoryahan Ta Sige Yapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. Ayaw na. Okay na? Ayaw ng bisyota. Ayaw ng ulota. Pero thank you so much kids sa mga langga naton nga wala sang untat no nga nag-suporta ka nagpalangga sa aton nga programa. Bisan na ano man na matabo sa amon diri. Bisan ko hindi na kami katukaw. Mga Sige, bisyo. masaliwat niyo kay Sir Ray. Hindi, ito maayong gabi DJs. Ang buta nga ginahawiran ko. Subong nga dapat... Kay Sir Ray ako naman. Hindi, ito kay Sir Ryan. No, okay na ito. Sige. Basta hindi ko na makita. Bali Sir Ray, song request to. Conrado Balat, Tita Balat, Richard Balat, Tommy Balat. Sir Balat. Kaya ang kanta, the song is Balat kayo lahat. Kaya mo strong ka. Ate sa mga tapos. Sir Ray, okay na ha? Sige sa kay Sir Ryan na. Hindi ko makita. Ay, doon nakasabat naman si Ryan. Sir Hernan to yan. Sounds like... Anong ba niya? Magulot doon. Mayong gabi DJs, ang butang nga ginahawiran ko subong nga dapat ko pa sa tugimbuyan amo ang mga butang nga kalibutanon nga nagadala sang kasalanan bangod ina tanan temporaryo lamang sa baylo dapat ko hawiran sa hugot ang mga butang nga espirituhanon nga nagadala sang kabuhi nga wala sang katapusan. Oy. Grabe. Ay, grabe nga pabugot ni Sir, no? Feeling ko kung nabasa. Kung nabasa na nato kagina before kay Sir Ray, wala kita nagpatawa. Oo, no. Dapat na una nila yung Believe na ni. Sir Ryan is number 10 mas Sir Ryan. Dalang. Number 12 sigali. Behe ko man number 12 na. Man, si Sir Oo, Sir Nono. Sir Ryan, paki-change lang sa imong lucky number pwede pa. Nakakaaliw ka mga duwa. Thank you. Inhale, exhale, mga DJs. DJs niya, wala kang Kaya pa sir. Good evening malagad, pretty DJ Yummy. Greet ko lang akon mahal nga pinakagwapo para sa akon mahal ko. Along ka lang, per me love you. Sinina Ma'am Stephanie. Dapat gain shout out no? Shout out si kung sino man ina no ang mahal mo nga pinakagwapo. Sige, salamat gid Stephanie. Saliwat sa kay Sir Ryan Solano Claveria. Paki-change lang sir sa imong lucky number. Actually wala na kita sang time. So kami na lang mapili sir. Ari na ning 1, ari number 2. Ari ng 3, number 4, naman number 5, wala pa. So, number 5 ikaw, sir. Okay. Okay. Ari din yung malaki numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Apat lang ang wala. So, pero dako ang chance na may madaog naman sa mga gabi. Alright, but spin the wheel na kita mga nangga. Okay. Although hindi nyo na makita, kung makabili, honest to goodness makabili. Sige, first spin. Congratulations sa may hawid nga number
Number 9. Number 9. Wala. Sad na. Wala sa number 9. Wala may nagpili. Wala nagpili kay number 9 bala. Oh, nakadula na. Advertisement na sa Google. Next. Wala mahinay, no? Nara. Congratulations sa may hawid Number 10. Number 10. Number 10. Ay, ito gali. Number 10 is Number 10. Ma'am Angie! Ay! Alam, tamang na karon Ma'am Angie kung ano yung mga dagaan. Sige, tatlo. Ang gaspini na lang gano. Low cost kami amin. Congratulations sa aton nga lucky winner nga may hawid number 12. Ay, Sir Nono. Sir Nono, congratulations! Dua pa. Tantanana. Kita man guro. Congratulations sa number 14. Oy, si Ronaldin, si Ma'am Ronaldin. Isa na lang. Ang essay ni Ma'am Ronaldin. Isa na lang. Sige, bet, lang taon ta. Congratulations sa 13. Bah, sunod-sunod sila. 13, 14, 12. Ato, may 13. Si Cyber! Doon na ako napili. Number 13. Okay, 14, 13, 12, 10, kag number 9. Wala number 9, no? Mayara. Wala. I mean, wala. May nabunutan. Pero wala sang nagkuha. Ano kompleto naman kita subo. 9, 10, 11. Ay, astig sunod-sunod ya. Alright. Okay, ari mga langga, ang inyong mga nadagan, nga flash natin sa screen. Alaga Jean, come on down. 26K, come on down. Tan-tananan, tanananan, tananan. Wala. Anyway, congratulations. Sige, ito nagligadag daog. Hala, wala ko na pamakot yung pangalan. Basta kwan, Si Texter. utod ni Ronnie. Ronnie, oo. Nga kwan ni Windy. Ay, Wendy siya yan nagsugid sa amoy. Siya yung Wendy, ha? Oh my God, may number 13! Saan mo tagang napili? Oh my God! May number So, 13. si Father Mark Mahal. Wow! Congratulations sa lucky number 14. 14. Thank you. Thank you kay Ronaldin. Wala pala sa Ronaldin ka, boss, no? Oo. Next, number 13, Cyber! 500! Di ba, hatag mo na lang. 500 pesos ka Hatag mo na lang ni wow. Liza, di ba? Congratulations sa lucky winner nato for tonight. And number 12, thank you. Sino sa number 12? Sir Nono. Sir Nono. Thank Si you, Sir Ma'am Nono. Angie. Anyway, kadaog naman si Sir Nono Si nagligam. Ma'am Angie na. Ay, tinapay lang kay Ma'am Angie. Sa tanan-tanan. Ang number 1, 20 pesos. Ang up 20 pesos nga load. Number 5, 50 pesos nga load. Number 8, 150 pesos nga load. Number 11, 20 pesos nga load. 13, 500 pesos nga cash. Number 15, may number 15 be. May number 15. Wala man may nagpili. Grocery patani. Ang grocery worth 150 man lang na. Kag number 16, 100 pesos nga load. Kag 19, 50 pesos nga load. Anyway, congratulations sa tanan-tanan nga daog. Kag ay isa lang gid ang actually nakakuha sang premyo, no. So kuha lang di kay Alaga Jean. Congratulations. So Liza, alas 9:03 diri sa aton nga pagpangalagad. Shout out ana dira no sa kay Madam Yani Gail, pamati dawan subong ko no. Sa kay Tita Marilu, na miss namon ang Maha Blanca. Maha Blanca, kag spaghetti. Tanan man namin, tita. Thank you so much. In advance. Salamat in advance, tita. Sige, sa tanan-tanan nga upod sa aton subong gabi, salamat gid or madamo gid nga salamat sa inyo. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad. Subong July 1, 2021. Sa mga kaalagad naton dira sa sitio Tag-Aw, no, kay Nanay Maya, Tay Umik, sa tanan-tanan dira nga pamati sa aton, sa mga sa Tres Maria sa Hibaka Maayon, kay Maria Lorin, Maria Camille, kag Maria Cheska, Maria Dodoy, kag Maria Nonon, kag Maria. Mayang gabi sa inyo dira tanan-tanan.
Sa pangalan lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Granflor. Sa aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr. Dahil naman nilipatan naman. Paibaluan ay sa tanan ng St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz. Nagapayabalo sang openings ng senior high school program. TESDA accredited school, no tuition and miscellaneous fees, free laboratory toolkits and uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita o kung makigangot sa St. Joseph Tech Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. Nagsugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior, kag senior high school, college, School of Graduate Studies, kag College of Law. Wala na sang admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ang enrollment online. Magkato lang sa official Facebook page, Colegio de la Purísima Concepcion, para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima o kung magtawag sa mga numero 6214-192, local 106, sa mga cellphone numbers nga 0920-9534104 kag 0917-5647505 para sa dugang nga impormasyon. Mag-enroll na sa Purísima ang eskwelahan sang Arkidiocese sang Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katolikong nga edukasyon. And So una. yes, sa likod. okay. Ang Talk Station Rojas hiring no sang online English tutor. Looking for a job in a non-toxic and friendly environment? Come and be part of team and be an online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives, and benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave, and chance for promotion or higher incentives that you will enjoy. Qualifications! With or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits, basic salary plus incentives from 15,000 to 25,000 and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off, full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger. We accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas. Alright, gusto mo di ba magpa-picture sa DJs? Sige. Liza, thank you so much. Congratulations sa manlibre ka na. Sige, sa liwat sa pangalan sa aton station broadcast team, kaliwat-liwat ko, dapat ikaw na, di ba? Oo. Kay Ma'am Evelyn Botella, gali, shout out. Kaya nagligad, nagatutok siya sa aton ko, no? Wow! Wala ta na shout out na, di pa. Thank you so Evelyn much, Botella, Kuya ng amon Evelyn. nga PE teacher, no? Amon idol nga PE teacher sa Colegio de la Purísima Concepcion. Thank you so much, kid ma'am. Okay, sa pangalan sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, aton nga managing and social action director Reverend Father Mark Granflor, program manager Father Francisco Casalda Jr. Kag sa pangalan man sa aton nga tactical, saan ba mo na? Sa aton mga tactical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kaupod sa alagad Ian Dapulasa. Naging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini si DJ Yamay. And this is DJ Pere. Ganaga sila yung importante ko gamay ka, kunda ko. Basta sa masakit ikaw, gid lamang mapahilo ka. Magpahilo. Magpahilayo. Pamassage na gid sa'yo. Basta, grabe yan po, tapos na balo. Nagbasa Basta yung sa masakit, nahihang liwat. Aliwat. Kayuwa. Ganaga sila yung hindi importante. Kung gamay ka, kunda ko. Basta sa masakit, ikaw gid lamang mapahilayo. Basta yung pagtuwan, tupgits sa makaako. Thank you and God bless Philippines. Sala, mayong gabi kag. God bless Pilipinas! Bye-bye! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa
Estoryahan ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo.